bahwa urang yang malapas wiritan demi kesibukan dunianya kada pintar, jar sidin, kada pintar. Sebab wiritan itu jadi kandaraan kita untuk sampai kepada Allah, ila hadrati maulahu. Jadi kadada urang yang balajar ilmu hakikat, paham sudah belajar ilmu hakikat, tapi inya kada bawirid, kada mau sampai jua, walaupun tinggi banar ilmu hakikatnya tinggi banar. Punya sedikit aja sudah jadi Tuhan sudah. Tinggi banar sudah, tapi kada mau bawirid, badiam haja, itu ngarannya mahayal aja. Ujar yang urang yang sibuk lawan dunia ini nah, sibuk. Nah, idza tafarraghtu, kaina aku bila sudah waktu lapang. Ini ucapan yang kada pintar nih. Idza tafarraghtu, kaina aku bila sudah lapang, amiltu, kaina aku bawirid ai. Nah, kaina aku bila sudah lapang menuntut ilmu ai jua. Kaina aku bila sudah jadi anu, misalnya nih, bila sudah aku jadi RT, hanyar nuntut ilmu. Kaina aku bila sudah menjabat, hanyar nuntut ilmu. Nah, ini ucapan urang kada pintar. Bakaina-kaina. Nah. Kana dzalika, nah, ucapannya nang kaya itu, halnya nang kaya itu, dalilan, menjadi bukti, ala ru'unati nafsihi, atas kebodohan dirinya. Nah, bodoh ja kita, kada pintar. Kanapa kada pintar? Hai, manunda sesuatu yang nyata baiknya. Ihalatuka al-a'mala, menunda-nundanya engkau, jar bahasa Banjar tu bakakaina. Bakakaina, menundanya oleh engkau, al-a'mala, akan amaliyah-amaliyah harian, wiritan yang sifatnya sunnah. Jadi kita urang mukmin disuruh beisi wirid. Nah, bukan hanya yang wajib, tapi disuruh beisi wirid untuk menyempurnaakan atau menambal yang wajib, untuk mendukung yang wajib. Tapi kita ada yang bakakaina karena maanggap bawirid atau manggawi yang sunnah-sunnah nintu mahalangi gawian dunia kita. Nah, tamasuk manuntut ilmu, kaina dulu ja kita mahadang tuha, dilihati urangnya bahuban. Mahadang tuha pabila. Ada jua mahadang kaina, bila sudah tuntung gawian ini itu segala macam. Ada jua mahadang kaina bila sudah aku babini hanyar. Ada jua. Ada jua yang sudah babini kaina bila sudah baanakan. Ada jua kaina aku bila sudah sukses gawianku nang kaini hanyar aku ini, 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 ini. Nah, padahal kita itu disuruh selain yang lima waktu menuntut ilmu yang fardu ain, paling kurang saminggu tu dua kali. Itu paling kurang sudah. Nah, paling kurang. Imbah nintu pulang ada kita beisi wiritan. Jaka ibarat salawat tu baca Burdah kah, wiritan baca Dalail kah, nah, atau misalnya baca istighfar kah. Istighfar tu ada istighfar Hasanul Basri yang hari ini istighfarnya ini, hari ini harinya ini, sampai samingguan. Dalail nang kaya itu jua. Nah, atau baca salawat 1000 kali kah, itu wiritan, atau baca tarikat-tarikat. Nah, atau wiritan sesudah lima waktu. Tapi karena kita sibuk, jadi kita bakaina, kaina gin dulu. Nah, yang asal yang wajibnya aja sudah tergawi. Nah, maka menunda-nundanya amal. Kanapa? Ala wujudil faraghi, kaina atas mahadang adanya kalapangan waktu. Ala wujudil faraghi itu manunggu kalapangan waktu. Lapangnya waktu dihadang. Kaina mungkin ja tahun kaina aku ampih sibuk. Nah, padahal umur labih sudah 60. Kalau di dalam kitab tuh 40 gin umur sudah bersiap-siap kita. Ini umur 60 lebih sudah. Ini perkara yang sunnah. Nah, apalagi mun menunda perkara yang wajib, nah itu jelas benar sudah salahnya. Ini menunda perkara yang sunnah tuh. Nah, dipadahakan di sini kita kada menggawi yang sunnah, kada mau menjadikan yang sunnah itu sebagai wirid, sebagai amaliyah. Nah, maka dipadahakan di sini min ru'unatin nafsi, termasuk dari kebodohan diri. Nah, bahasa kita Banjarnya kada pintar. Jadi manunda-nundanya amal, amal-amal yang sunnah, amun yang wajib kada kawa ditunda. Ini amal yang sunnah ditunda, mahadang waktu luang. Nah, ya apa itu? Min ru'unatin nafsi, termasuk bodoh jar kita, bodohnya diri. Apalagi menunda-nunda yang wajib begini, itu jelas benar sudah alahan pada bodoh lagi. Apabila musytagilan, sibuk, keadaannya tuh sibuk, bihalin, dengan satu kesibukan, min ahwali dunyahu, dari kesibukan-kesibukan dunianya. Jadi siapakah bila murid ini atau kita ini nah sibuk dengan kesibukan dunia, artinya kada bisa mengatur waktu. Padahal dalam seminggu itu kita harus ada, bukannya harus lagi disuruh. Ada waktu menuntut ilmu, ada waktu mengamalkan ilmu, dan lain sebagainya. Sakalinya kadada, menuntut ilmunya kadada, bawiridnya kadada, yang wajib nah digawi tu gin, yang wajib tu bilang handak intil banar sudah. Arti intil tu handak kada tagawi. Nah, wa kana dzalika, sahingga gawian atau kesibukannya dalam urusan dunianya itu, wa kana dzalika itu maksudnya, dan adalah kesibukan dunianya tadi, yamna'uhu, menghalanginya, menghalangi, minal a'malil lati yatawassalu biha ila hadrati maulahu. Nah, menghalangi dari inya manggawi wiritan-wiritan, a'mal tu wiritan-wiritan. Allati, yang wiritan tersebut, yatawassalu biha, menjadi sebab inya tadi sampai atau menjadi kendaraan inya itu sampai ila hadrati maulahu, kepada hadrat Tuhannya. Jadi jangan kita anggap wiritan itu kadada manfaat. Wiritan itu menjadi sebab atau menjadi kendaraan. Kendaraan itu ya sebab kita sampai kepada Allah. Nang kaya thariqat, nang kaya tadi thariqat yang paling handap sudah, thariqat Ahmadiyah atau Idrisiyah yang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma ahsahu ilmullah. Nah, rugi kada membaca thariqat paling handap tiga kali setiap imbah lima waktu, mengumpulkan seluruh istighfar. Bacaan yang tiga kali ini tuh, sakali membaca mengumpulkan seluruh istighfar yang pernah ada, mengumpulkan seluruh salawat, dan mengumpulkan seluruh doa. Nah, membaca nintu sama artinya meminta ampun, sama artinya bersalawat, sama artinya sudah berdoa. Nah, sakalinya kita kada membaca, kaina gin ya kita. Masalahnya aku lagi sibuk. Nah, berarti jar sidin, ujar sidin lah, ru'unatin nafsi, kada pintar. Nah, kada pintar tuh bahasa halus nah. Bahasa kasarnya apa tuh? Nah, bungul. Ya kalau dibungulinya dunia. Nah, hakun aja kada bewirid, menjamba sana menjamba sini. Apalagi kada ada yang dijamba jua. Baik bewirid. Nah, baik bewirid. Kada ada jua yang dijamba. Baik bewirid. Nah, maka di sini dipadahakan bahwa urang yang malapas wiritan demi kesibukan dunianya kada pintar, jar sidin, kada pintar. Sebab wiritan itu jadi kendaraan kita untuk sampai kepada Allah, ila hadrati maulahu. Jadi kadada orang yang belajar ilmu hakikat, paham sudah belajar ilmu hakikat, tapi nya kada bawirid, kada mau sampai jua, walaupun tinggi banar ilmu hakikatnya tinggi banar. Punya sedikit aja sudah jadi Tuhan sudah. Tinggi banar sudah, tapi kada mau bawirid, badiam haja, itu ngarannya mahayal aja. Nah, mahayal aja kita. Mahayal. Harusnya makin kita paham ilmu hakikat, makin cangkal bawirid. Nah, makin cangkal bawirid. Supaya ilmu hakikat kita tuh dirubah Allah menjadi ainul hakikat. Nah, kaya itu. Jangan hanya sekadar ilmu hakikat. Mahayal kena ujung-ujungnya, mahayal jadi Tuhan. Wa ahala dzalika, wa ahala dzalika, apa tuh ahala jua bacanya, ala faraghihi min tilkal asyghali. Nah, sehingga menyetop akan inya, menyetop ja kita, mendinding asal makna, artinya menyetop inya dari bawirid karena ala faraghihi, menunggu lapang dulu. Nah, min tilkal asyghali, dari kesibukan-kesibukan dunia. Lalu wirid yang ada kada tabaca. Padahal cukup kita maatur aja sebenarnya, diatur. Ini bila waktu bawirid, bawirid, waktu bausaha, bausaha. Nah, cuma bila kita kada bisa maatur, nah yang tadi tatinggal wiritan, taburirit. Wa qala, bahkan inya baucap, ujar yang urang yang sibuk lawan dunia ini nah, sibuk. Nah, idza tafarraghtu, kaina aku bila sudah waktu lapang. Ini ucapan yang kada pintar nih. Idza tafarraghtu, kaina aku bila sudah lapang, amiltu, kaina aku bawirid ai. Nah, kaina aku bila sudah lapang menuntut ilmu ai jua. Kaina aku bila sudah jadi anu, misalnya nih, bila sudah aku jadi RT, hanyar nuntut ilmu. Kaina aku bila sudah menjabat, hanyar nuntut ilmu. Nah, ini ucapan urang kada pintar. Bakaina-kaina. Nah, kana dzalika, nah, ucapannya nang kaya itu, halnya nang kaya itu, dalilan, menjadi bukti, ala ru'unati nafsihi, atas kebodohan dirinya. Nah, bodoh ja kita, kada pintar. Kanapa kada pintar? Manunda sesuatu yang nyata baiknya. Kita membaca salawat, nyata baiknya. Dan kebaikannya tadi kekal sampai ke akhirat. Jadi kita bawirid itu sama nang kaya kita manabung. Dan tabungan itu Allah yang menyimpanakan. Dan tabungan itu pasti kita terima. Kekal manfaatnya sagan kita di akhirat. Nah, jadi kita bawirid, pahalanya nintu Allah menyimpanakan dan kita akan menerima nintu, akan kita temui nintu, dan kekal sifatnya. Nah, sedangkan meninggalkan wirid kalah lawan urusan dunia. Nah, urusan dunia ini kada kekal. Arti kada kekal ini inggat di dunia haja tu gin mun dapat jua. Amun kada dapat pang ya lucung. Nah, ibarat dapat jua tu inggat di dunia jua nyamannya. Dan hisabnya ada kena jua. Nah, amun kada bisa nih, lain mun urang alim kan paham, mangarti. Nah, yang menyasah dunia nih untuk baibadah, nah tu bujur tu. Dapat diniatakannya sagan baibadah, gunakannya untuk baibadah, nah tu bujur. Nah, ada kita ni kan manyasah dunia, maninggalkan ibadah, nah lalu luput. Manyasah dunia, maninggalkan menuntut ilmu, nah luput. Padahal kan kita ni disuruh manyasah dunia sagan dana untuk menuntut ilmu dan baibadah. Nah, itu yang bujur. Bukan manyasah dunia meninggalkan ibadah. Lalu digawi asik, caka ibarat misalnya nih, misal contohlah ada gawian, misalnya gawian anu misalnya. Padahal sudah jua digawi tapi asik tarus kada bawa baampih. Napa? Tanggung ja gawinya pulang. Hari-hari nang kaya itu, tanggung tuh hari-hari. Nah, lalu kita kahilangan waktu menuntut ilmu. Nah, Yang kita asikin ini nah, nah, seandainya untungnya ganal jua, ganal jua hisabnya. Dan satumat aja jua. Apalagi kita kada bisa menggunakan untuk beribadah, maginnya ai rugi. Nah, akhirnya ujung-ujungnya manyasah yang kada kekal, maninggalakan yang kekal. Gitu. Warru'unatu, dan bermula kebodohannya diri seseorang tadi karena menunda-nunda dengan pekerjaan yang baik, itu adalah dharbun, satu perkara, minal hamaqah, satu bagian dari hamaqah atau himaqah itu artinya bahasa kitanya tadi, bahasa Banjarnya bubungulan. Nah, dangsanak atau kakatuhanya bungul tu napa? Nah, tu hamaqah tu bubungulan jar kita. Amun bungul tu masih kurang labih, ni kakatuhanya bungul. Napa tu ngarannya tu? Han, kada nyaman pang disambat. Jadi kita ni melihat ke diri kita, bila aku ni meninggalkan wiritan demi sesuatu yang sifatnya kadada manfaatnya jua, nah, maka kita tu sambat ja, kita menyambat ke diri kita saurang, kita ni tambuk. Nah, itu tu bahasanya nih. Ah, ini bahasa sidin kaya itu. Nyata banar baiknya baca salawat, kada dibaca. Nah, baca istighfar nyata banar baiknya, kada dibaca. Sibuk melihat TV. Nah, misal, nah, kaya inilah. Padahal kan kita melihat TV digaji kada jua. Nah, ini penting banar kita nih maatur. Jadi melihat TV itu ada aturan mainnya, anak, bini diatur. Jangan yang sekeluargaan berjamaah seharian semalaman nonton TV aja. Sinetron yang ibuku bukan ibuku itu dilihat, maka kompak sekeluargaan. Nuntut ilmu kada. Maka antara maghrib isya, naudzubillah min dzalik, hati-hati. Waktu antara maghrib isya itu digunakan beribadah yang bermanfaat, yang bermanfaat di kita digunakan. Amun kita pang misalnya takana waktu bausaha, ya bausaha, niatakan sagan baibadah. Ya kan ada orang bausaha tu malam mulai handak kamarian handak bausaha, silahkan. Nah, subuh kita tu maambil waktu untuk baibadah. Nah, yang malam itu kita niatakan sagan baibadah, kaya itu caranya. Nah, ada jua orang yang subuh bausaha, turun sungsung udah ke pasar subuh, bagus saja. Nah, berarti jatahnya malamnya handak menuntut ilmu dan baibadah. Nang kaya itu, jangan luput, luput keduanya. Nah, tasalah am ini nih. Maghribnya sibuk, subuhnya sibuk. Maghrib mulai kamarian sampai isya sibuk. Nah, amun sibuk di situ, ambil waktu subuh. Di situ kesibukan kita untuk akhirat kita. Sakalinya kaduduanya sibuk dunia jua. Nah, kaina aja aku mahadang sugih aja. Pas sugih raja pamalar sakalinya. Nah, inya marasa tuhuk pang bausaha uyuh banar. Pas dapat sugih, napa ada? Maka sudah pamalar, maka sumbung-sumbungnya pulang. Nah, gara-gara napa? Kada menuntut ilmu, kada tahu. Kada tahu ilmu urang sugih itu kaya apa seharusnya. Kada tahu. Nah, gitu. Jadi banyak pian, kaina aja aku jua sugih, jangan menuntut ilmu ja. Sugih ja manang ah. Tidak hadapan. Nah, ini dipadahakan di sini. Wadzalika, kadapa dipadahakan urang tadi kada pintar? Wadzalika, ini alasannya. Kada pintar. Kenapa? Litaswifihi, karena manunda-nundanya, garis miring, marimihakan yang baharaga. Taswif itu menunda karena merendahkan, mengabaikan sesuatu yang nilainya tinggi. Apa itu? Al-amala, amal ibadah. Nah, ila faragi awanihi, menunggu kalapangan waktunya. Menunggu kalapangan waktunya. Wa qad la yajidu muhmalatan. Padahal terkadang inya kada menemui ada waktu lapang. Ujung-ujungnya kaina mahadang anu, kaina mahadang anu. Nah, ujung-ujungnya mana inya menemui waktu lapang? Kenapa? Nah, bal, bahkan, yakhtatifuhu al-mautu, manyambar akan urang tadi al-mautu, ulih kamatian. Nah, Rami menonton TV imbah magrib. Nah, jadi jangan dibiasaakan pian. Jangan dibiasaakan di rumah kita kah, di rumah siapa kah. Antara magrib isya tu matii dulu TV. Kada usah, jangan dibunguli, dibunguli hantu. Matii dulu TV. Sebab waktu nitu waktu yang luar biasa baharaga banar. Baharaga banar waktu. Nah, ganal banar dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala waktu di situ kita. Kita kan seharian semalaman kada kawa ibadah. Ya kalo, di situ barang waktu kita. Napa dibaca di situ? Napa yang harus dibaca? Ada peraturannya. Nah, mana baca Quran, kalau salawat ibarat di rumah aja tuh. Apalagi mun kita berjamaah misalnya sambil menuntut ilmu, bagus banar. Ini maka malam Jumat, pas takana malam nisfu Sa'ban pulang. Nah, yang dilihati yang kucik-kucik tahi ya. Yang antara magrib isya tuh yang dilihati. Maka cucuk sarumahan, misalnya di rumah kita tuh ada nang kaya itu, stop sudah. Mun di rumah urang mah kita sangka baik aja, wali Allah saku sidin tuh. Kita sangka baik aja, kita jangan melihat di rumah urang. Masing-masing ke diri kita, ke rumah kita tuh nah lihati. Oh, antara magrib isya masih banyalaan TV, matii. Nah, siapa yang mamatii? Siapa kapala rumah tangganya di situ? Itu mamatii. Kapala rumah tangganya kada wani lawan bini, kaya siput dipais. Tatak aja butuh sudah. Kada aku ditatak jua aja, sudah handap bedahulu jua sakalinya. Nah, bal yakhtatifuhu al mautu. Hadang kaina, hadang kaina, kaina, kaina. Sakalinya mati. Nah, disambar oleh kematian. Ayo. Bakampang ja kada aku bila sudah aku ni sukses ini ja. Kita punya aku ni hadir tarus di majelis ilmu. Sakalinya saminggu kada terdengar mana batajak tiang bendera. Nah, qabla dzalika, sebelum inya baamal saleh. Padahal lagi, padahal kita disuruh banar dalam baamal tu jadi darah daging. Jangan ibarat baca salawat jadi darah daging sampai kita merasakan lamak manisnya. Nah, itu. Au atau umurnya panjang sakalinya sidin ini. Nah, panjang jua tapi bakakaina-kaina. Saking panjangnya sampai sudah 60 labih umur. Tetapi adakah waktu luang? Kadada. Sakalinya yazdadu syughluhu, batambah-tambah kasibukannya. Dahulu kan sibuk, kaina bila sudah sugih. Wahini batambah sibuk lagi sakalinya. Nah, karena batambah pang kasugihan, lalu batambah sibuk lagi. Nah, ini kebanyakan yang terjadi. Jadi yang manunda-nunda akhirnya datang mati, banyak jua terjadi nang kaya itu. Manunda-nunda sakalinya batambah sibuk. Lagi masa mudanya dihabisakan menuntut apa, dihabisakannya bausaha segala macam, kaina jangan sudah tuha, sampai tuha tatap batambah sibuk. Malah batambah kacau pikiran. Kebanyakan yang dipikirakan. Nah, li'anna, karena sesungguhnya, asyghalad dunya, kasibukan dunia itu, yatada'a ba'duha ila ba'din, saling mengajak satu dengan yang lain. Nah, saling membawai, jadi kada habis-habisnya. Jadi gawian dunia ini kada habis-habisnya. Tuntung nini bahubungan pulang lawan nintu, gawi pulang nintu. Tuntung nintu bahubungan pulang lawan nintah, gawi pulang nintah. Nah, yang kaya kita di rumah jua. Kaya di rumah tuh, kita jua menyudahinya begawi itu. Sesapu sini. Karena tuh sini ada pulang di situ, gawi pulang. Ada pulang situ, gawi pulang. Akhir orangnya seharian begawi aja di rumah. Kada tahu kita lagi tasbih. Nah, jadi kada tuntung-tuntungnya urusan dunia nih, kita jua yang menyudahinya. Jadi setiap satu gawian menimbulakan gawian yang lain. Nah, itu dunia tuh. Nah, kada tuntung-tuntungnya. Walau farada annahu tafarraga minha, atau seandainya pang inya, atau furida, boleh jadi baca lah, walau furida, seandainya pang inya tadi sudah dipastiakan, annahu tafarraga minha, bahwa inya jenya tahun kaina ada waktu kosong. Kawa dipastiakan sudah ada waktu kosong, minha, dari kesibukan nih, kawa meninggalkan kesibukan. Dasar bujur kosong sakalinya. Dasar bujur kosong. Tahun kaina dasar bujur kosong, kadada gawian. Faqad yatabaddalu azmuhu. Oh, sakalinya timbul pulang koler. Yatabaddalu azmuhu, berubah, semangatnya berubah. Kenapa koler? Awak balamak. Dahulu kan ini kada kancang nih, nah, kita semangat 45 tahun bausaha, kena aku bila sudah umur seanu, kesibukan bakurang. Aku sudah jadi bos. Kan jadi gawiannya anak buah aja barataan. Ini anak buah, aku lapang waktu, nah, menuntut ilmu, sakalinya sudah jadi bos, bakoler. Batis asa singkal-singkal ja. Napa asam urat. Nah, parut ini lamak. Aku nih bila bajalan setumat asa mahingal ja. Nah, kauyuhan. Nah, yatabaddalu azmuhu, barubah semangatnya yang dahulu handak kaina baamal, sakalinya sudah sampai waktu, ada waktu lapang, kalam, lamah, kaya cindul, dahulu bujur ai maulin, wahini kaya cindul. Nah, barubah pulang. Nah, dan ini banyak terjadi, pian. Kada kawa aku bajalan, jar. Kajajauhan itu, jar. Dahulu ka Hongkong sampat aja bajalan. Padahal di higa rumah aja nih kada kawa. Kanapa? Ih, barubah semangat. Nah, berubah semangat dan kesehatan pun berubah. Nah. Bahkan wa tad'afu niyatuhu, melemah niatnya. Nah. Buh, kancang banar asalnya. Gara-gara menunda-nunda sampai waktunya, memang ada waktu luang, tapi niatnya pulang melemah. Jadi tiga kasus kita ini. Kenapa menunda-nunda tuh, nah, bahayanya tuh, nah, menunda-nunda. Jadi jangan, anu, kita turuti, ada jua pang bagusnya kan peribahasa orang luar negeri itu yang now jar. Han, ya kalo. Artinya sekarang. Lain zaman yang sekarang, mun zamannya tinggal aja now. Pabila kita handak bewirid, now. Nuntut ilmu pabila, now. Isuk kita kada tahu umur, beumur kada isuk. Nah, sama kita lawan Tuhan. Handak harmonis lawan Tuhan tu pabila, now. Sekarang. Yang telah lalu kita minta ampun lawan Tuhan atas dosa-dosa. Kaina belum tentu umur sampai. Yang wahini lihati kebaikan Tuhan. Nah, supaya hatimu bahagia. Yang wahini lihati kebaikan Tuhan, ada kada manyaraput hibak kebaikan Allah Ta'ala, cuma kita kada mau malihati. Lalu pina kaya maungut ja tarus, mamusang ja tarus, kada kawa disapa, lalu pina handak bamamai ja. Nah, kenapa? Inya kada maamalakan now. Padahal kita tadi disuruh bahagia tuh now. Hah, itu tambahi pa, panau. Nah, maka bagi seorang murid, fal wajibu, maka hukumnya wajib bagi alaihi, atas si murid, an-nuhudhu, bangkit. Nah, nahdah, Nahdlatul Ulama, nahdah kebangkitan, nahdah tu ya nuhud, sama aja artinya, sama-sama isim masdar, nahdah, nuhud. An-nuhudhu, bangkit, ila ma yusiluhu, kepada mengerjakan sesuatu pekerjaan, yusiluhu, yang pekerjaan itu menjadi kendaraan baginya, ila maulahu, untuk sampai kepada Tuhannya. Nah, caka ibarat kandaraan taksi itu handak ke Banjar, ada aja taksinya sudah, sopirnya ada, kitanya kada mau babuat. Nah, ai sopirnya ada, karnitnya ada, mobilnya ada, handak mobil yang kaya apa kita handak, ada mobilnya. Handak mobil yang Alpoto ada, handak mobil Alpiti ada, itu kakawanan Alphard lah nintu. Alpoto, Alpiti, Alphard, nah itu. Handak mobil apa aja ada, sopirnya ada, kita kada mau babuat. Nah, sama nang kaya handak amalan apa aja ada amalannya, kita kada mau manggawi. Nah, nintu pang tu. Tarikat Samaniyah ada, Ratib Atas, Ratib Haddad ada, Qurannya ada. Nah, cari ai Quran di rumah dulu, jangan pina bakulat tu dibabarasihi dulu. Tasbihnya pagat. Yasinnya taka bawah lamari, digunggung tikus. Kupiahnya buruk banar, mulai zaman Belanda kada baganti. Nah, jadi kandaraannya, caka ibarat handak ka Banjar tu kandaraannya ada, supirnya ada, kita kada mau babuat, kaina ja, aku lagi sibuk. Nah, itu rugi. Urang sudah rami lawan Tuhan, kita umur tuha masih pina maigau-igau aja tarus. Masih pina maungut, manyanyarik, pusang. Fal wajibu alaihi an-nuhud, maka wajiblah atas seorang murid an-nuhudu, bangkit, ila ma yusilu ila maulahu, kepada perkara-perkara yang menyampaikannya kepada Allah. Apa itu perkara-perkara yang menyampaikannya kepada Allah? Bawirid dari wiritan guru-gurunya. Nah, bangkit. Nah, bangkit. Seandainya kita ada waktu bausaha, niatakan untuk sagan ibadah kita. Nah, kaya itu. Qoblal fawati, sebelum umur habis. Nah, asal mana fawati itu sebelum luput. Fawati itu guru bahari maarti luput. Luput tuh terlewatkan jar kita. Umur terlewatkan, waktu terlewatkan. Siapa yang melewatkan tuh? Kematian. Nah, kada tahu kita. Nah. Amun kawa tuh kita sebelum mati nih lawan Tuhan jangan bahual dulu. Ya, kalau rami lawan Tuhan. Nah, kasana kamari rami, asik lawan Tuhan. Nah, ayu ja situ. Maka orang yang kasana kamari rami lawan Tuhan, kematian itu, ini ujar guru bahari lah, lebih nikmat daripada inzal. Arti inzal tuh keluar waktu berhubungan suami istri. Napa nintu ja? Kada usah diperjelas lagi, paham aja sudah. Urang tuh hubungan suami istri, ada inzal ya kalo. Nyamannya luar biasa bagi yang nyaman. Nah, kematian tuh bagi orang yang waktu hidup rami lawan Allah lebih nikmat daripada inzal itu. Makanya orang-orang wali itu seandainya disuruh mati, nya himung banar. Nah, kita ini kan takutan. Makanya doa panjang umur hafal kita tuh. Doa panjang umur hafal. Nah, takutan banar adakah amalan panjang umur aja. Arti patas tuh panjang umur, umur capat banar baca tuh. Barang siapa mengamalkan ratib atas, umurnya panjang dan berberkat. Nah, amalakan ratib atas. Walidza, karena itu, qila, para ulama berkata, bila qila nintu. Nah, qila dikata, al waktu bermula umur ini, umur kita ini nah, kan umur kita ya waktu, waktu tuh ya umur, kassaifi, seperti pedang. Ini peribahasa. Al waktu kassaifi, waktu itu seperti pedang. In lam taqta'hu, jika engkau tidak menguasainya, jika engkau tidak memutusnya, artinya tidak mengaturnya, tidak menguasainya, qata'aka, pedang itulah, waktu itulah yang memutus leher engkau. Nah. Jadi seperti pedang, bila kita kada menguasai pedang yang Arya Kamandanu nintu, tapi ada Kamandanu, pedang Naga Puspa. Oh, itu Arya Kamandanu tuh lawas jua hanyar kawa menguasai Naga Puspa nintu. Menurut sejarah tuh ya kalo, oh, hanyar mengikuti aja sudah, nah, nya. Kisah bahari ingat lah. Anda kada ingat nih buhan milenium ini nih ngalih. Yang dahulu yang sandiwara radio ya bahari. Bila mengikuti gagangnya itu, bila tabukaan itu daripada tuh, oh, nyolong, yang waktu pang tuhuknya hanyar kawa menguasai, kaya itu jua kita. Bila kita kada kawa menguasai waktu kita, seperti pedang. Maka pedang tuh menebas penggulu kita sendiri. Artinya kita yang rugi. Kita yang rugi.